السلام عليكم. معكم دكتورة سارة رشاد. اليوم جيت نهضر معاكم على les autres symptômes qui peuvent apparaître chez les patients atteints de coronavirus autre que la symptomatologie respiratoire، يعني أعراض أخرى اللي كتبان عند الشخص المصاب بكورونا فيروس من غير الأعراض التنفسية. وغادي نختار كوم اكزامبل لا بيرسون اجي، الشخص المسن. donc il peut présenter un tableau plus ou moins trompeur, manifesté par un malaise ou bien trouble digestif ou bien des chutes, confusion, trouble de comportement ou bien association de tous ces symptômes. يعني كيدير دوخة، كيدير des troubles digestifs إسهال أو غيره، كيدير trouble de comportement كيولي يتعامل بطريقة غير المعتادة، كيولي عنده نوع من الخلط في المعلومات، نوع من بحال كيبقى يدخل ويخرج في الهضره. دونك فوالا لاحظنا ان هاد الاشخاص في الاول ما كناش كنديروا لهم لي تيست، on savait pas, mais par la suite nous ولينا كنديروا لهم لي تيست كنلقاو انهم ils sont positifs et plusieurs jours de ça il présente ces symptomatologies ومن بعد après quelques jours il présente la symptomatologie respiratoire. يعني يقدر يكون هذا هو لو تابلو انيسيال، عاد يبانوا لي سيمبتوم ريسبيراتوار. دونك هذه حاله غادي نهضر على حاله بحال اللي قلت لكم انا شفتها، هو تابلو ديال لومبولي بولمونير او ما يسمى بالانسداد في شرايين الرئه. donc j'ai une patiente qui est plus ou moins jeune. درنا لها l'angioscan en faveur d'une embolie pulmonaire bilatérale massive, sans autre signe scanographique en faveur du Covid. يعني في السكانير اللي هو normalement l'élément clé ou l'examen paraclinique clé pour diagnostiquer un Covid, mais كانش un signe en faveur du Covid, test négatif, pas de fièvre. Voilà, donc pas de lymphopénie. دخلناها خدات لو تريتمون ديالها et au bout de 5 jours, 5 jours, elle fait un seul pic fébrile isolé à 38,9. Voilà, donc عاودنا لها les émocs, on a refait un test et c'est là qu'on trouve qu'il est positif. اللي بغيت نقول لكم ان la symptomatologie elle peut vraiment être trompeuse ou les tests ils sont pas toujours fiables. ما تعنيش ان في جميع الحالات ils sont pas fiables, mais il y a quand même un certain nombre de faux négatifs donc qu'on doit prendre en considération. هاد لا سيمبتوماتولوجي اللي قلت ماشي ديما هي، يعني ماشي في جميع الحالات الاشخاص المسنين ما كيديروش لي سيمبتوم ريسبيراتوار، non, mais dans quelques cas il y a eu quand même des cas qui ont eu une symptomatologie autre que les symptômes respiratoires. Donc voilà, devant un ennemi dont on ignore les atouts et les armes وديما الجديد، كل مرة حاجة جديدة معاه، on doit vraiment être à la défensive. احسن طريقة احنا عندنا دابا اننا نحميو راسنا هي ندافعوا على راسنا، اننا نتخباو في ديورنا، ما عندناش باش نهاجموه مالوغوزمون، حيت ما كنعرفوش هاد الفيروس. ما on peut pas dire que ça n'arrive qu'aux autres، حيت كلنا معنيين، وهذا الفيروس هو عادل نوعا ما، لا يستثني احدا في اختياراته، ونحن اليوم متراصين كأعواد الثقاب، اذا اشتعل احدنا احترق الاخرون تباعا. الله يحفظكم والله يحفظنا. السلام عليكم.